Bismillahir Rohmanir Rohim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Zia Muhammad Sharif, Bangladecór torfóttun, Bangladecór Foreign Minister Doctor Abdul Momenor torfóttun aziya dinor uore Rohingya koumor hálot kessú hoiyé. Kessú Rohingyare international doriyar torfóttun basa loiyé Bangladesh Coast Guard Police-or torfóttun, ziín niki 12 din foijjonto doriyar modde accíl. E Rohingya hínore Bangladecór hókumotor torfóttun basa loiyóna, tarare dase Bangladecór torfóttun ziyán niki zaga banaiyé, zibar nam niki Bhashan Char diya, ziyán niki Noakhali'r zagar compound-or bútore, ziyán niki international water hoilé Bangladecór doriyar címar baire ziín doriya asé, híin dase international bútore goillá de híanolla, héntu dase basa loiyóna, tarare dase Bhashan Char diya modde foóñsa diya giyé buli hoi Bangladesh Foreign Minister A.K. Doctor Abdul Momenor torfóttun cónibaror thaimor modde hotá yían hoó ki. Kiyólla tarare Bhashan Charot diyé en hoilé dase hían ekkán sual foida óiye. Bangladecór Foreign Minister Doctor Momenor torfóttun hoódde hondilla, tarare dase basa loiyé, basa loi baade dase tarare kemfor modde dase tarare Koksbazaror modde tarare sahara zaga diya no zaibo. Tarare dase Koksbazar diyattú aró tarare dase Bhashan Charot diya zaibo buli hoi hotá yíanore hoó di ar tarare dase héçe foóñsa diya giyé. Bangladecór torfóttun hás gorí ziyán niki Bhashan Char diya hoóde híanor uore tará dase zaga híanore develop torki goijjé, bout kessú ham goijjé buli hoiyé. Bangladecór Navy-r torfóttun dase héçe dase 1 lakor uore foijjonto Rohingya koumore dase settlement gorá zaibo buli hoi hoiyé. Toi Bangladecór dase Doctor Abdul Momene hoódde ki hoilé, ehón dase noiya gorí foóñsai de Rohingya refugee dase ítarare Bhashan Charot diya giyé buli hoi hoiyé. E Rohingya hínore foila baror cúrut de tarare zagar modde dase, island-or modde dase tará yíanor modde foila baror cúrut tákibo. Toi dase añára yían fúnir, yían fúnni Bangladecór torfóttun hoódde hondilla Rohingya ókkole dase hás gorí endilla tará gura mikká boat loiyóna, ende traveler hoóde diyan boat loi dase tará zargói de héndilla local maincóttu fúnni, yar baade dase tarare dase endilla hóbor faiyóna, local-or torfóttun tarare dase añára boat-or torfóttun tuli loiyé, ziyán niki Coast Guard personnel Bangladecór fulicor torfóttun, e hoi dase Foreign Minister-e hotá yíanore. Añára dase yían hoitó no sair, beci endilla number-or uore, beci Rohingyar uore. Mogor añára yían fúnni, 60 zon Rohingya dase añára tuaiyóna dase basai loiyé, oinno aró kessú tuaiyóna hoi dase hotá yíanore. Mani añára ar kessú eddur hoitó no sair, mogor Rohingya koumore basai loiyé. Te ehón dase ziín niki Rohingya koum basai loiyé, hítara dase zibá niki ehón COVID-19 coronavirus ibár hálot solodde híanolla. Toi tará dase házinna 10:30 baze thaimor report motafek dase Bangladecór Dhaka Tribune torfóttu dase official torfóttu yíanor perecani gorer. Ar tarár mamlare dase furanti goijjé en hoitó sair. Bangladecór Foreign Minister torfóttun aró yían hoódde ki, toi ziyán niki news report goijjé yíanore Dhaka Tribune torfóttun official perecani gorer. Yíanor dase 10:30 baze report fura goijjé. Bangladecór dase ehón international de United Nation-or torfóttun beca beci pressure sip forer. Ziín niki endilla diyan boat-or modde dase 500 foijjonto Rohingya accíl de híanor uore, gil de híanor uore. Te hás gorí ehón Rohingya ziín boat-ottún tuillé ítarare Bhashan Charot diya zaibo, kempot diya no zaibo. Kiyólla kempot manúic ó beci, ar ehón virus ó solodde yíanolla síra gorí eribólla hoitó sair. Toi news-or dase akhiri report-or modde dase kessú point loi hotá hoiyé, yíanor dase hoó zaibo. Rohingya kessúre dase doriyattún basai loi dase tarare Bhashan Charot diya giyé. Dui zon Rohingya dase hóraf manúic dase Koksbazaror modde guli maramarir modde mara giyé. Yar baade dase héndilla hás gorí Ukhiya torfóttun, hókumotor torfóttun tarare dase, in dase yían local-or babote news. Te ehón coronavirus-or uore dase endilla ziyán niki Ukhiya torfóttun identify dase dui zonor uore foijjonto lot fai en hoitó sair. Te ehón dase project ham horos Rohingya refugee torfóttun dase goríbolla WFP Welfare Program torfóttun project ókkol dase toiyari gorá giyé Rohingya koumor modot goríbolla. Te ehón arekkán hotá hoódde hondilla, Rohingyar mamlare dase Bangladece ekzone Bangladeci dase mamla yíanore loi no faredde yíanolla duniyare dase response yíantu duniyar dase responsibility asé. Ene hoi dase Bangladece dase British hókumotore dase dorhas goijjé, British hókumotore hoiyé. International torfóttun dase beca beci gorí sip diya foribo Bormar hókumotore, en hoi dase aros san goijjé. Ehón Rohingyar hálot beci hóraf, Rohingya ókkol besahara ói giyói duniyar modde. Toi Rohingya koumolla hár ekzon, hár uggwá maincé bafi zaibolla kucíc goríba. Ar ziín niki añárar mozlum Rohingya maa boin ókkol asó, onorá beci cúndor gorí tákiba. ziyánot asó híyanot hókumotor edde pablikore ze decót asó hé decór dase incállah kanun dase mani zaiba buli acá. Hás gorí dase ekkán The Indian Express News or torfóttun, ziyán niki 27 tarík Epril 2020, 20 baze 18 minitor modde international time loi dase news ot dase upload goijjil. Lekin yar age video fa giye, lekin ehónor time ot video yián dase viral. Hás gorí zin niki Indian wotoni koum zin niki musolman asé, hítarar uore beci koum forok gorí zulum gorer, ar dase dormor uore noforot gorí kessú tura Hinduye dase hoódde híyan zana. The Indian Express News or modde ekzon ziba niki BJP r hókumotor MLA, ziba niki uggwá member politician dase siyasi goré de ekzon dase, zin niki India modde asé de musolmanor duandarar modde, musolmanor duandarar modde torhari, endilla gula gala ókkol dase, zin vegetable ókkol asé hín bese. Lekin e dase BJP r MLA Suresh Tawariye mana gorédde hondilla, musolmanor duanor torfóttun musolmanottú honó torhari no kiniyo ar ítarattú no loiyo. Ítarare dase hañsé no zaiyan hoi koum forok gorí dase hotá hoódde yián zana ki. Ziba niki uggwá siyasi torof loi hála de uggwá leader dase endilla kisimor dase divide gorí, discrimination gorí, koum forok gorí dase hotá hoór hoilé Indiar hálot musolman zin niki wotoni asé, hítarar hálot din bodin hóraf ói ait fare. Ar ziba niki BJP MLA Suresh Tawariye hoiyé de yián video yó dase viral óiye de asé, oinno social media modde lot fa giye. Hás gorí India modde asé de musolmanolla beggúne dua goríyum. Toi hás gorí ehón dase hókumotor dase politician, siyasi member dase endilla kisimor hoilé ar hodún héndilla amfam asé de maincé musolmanor uore hondilla kisimor zulum goríbo híyanor uore bafo. Toi te hoódde hondilla musolmanottú honó duanottún torhari no kiniyo ar musolmanor torhari kine dinore boycott goró buli hoi oinno news or modde lot fa giye de híyan zana ki. Endilla uggwá siyasi torof maincé dóri endilla hotá hoilé beci afsos perecani hotá. Allah pake dase zedún duniyar modde musolman asé, hás gorí Indiar musolmanor uore dase ehón endilla discrimination, koum forok gorí, dormo forok gorí, divide gorí zulum goitté sádde híyan beci afsos perecani hotá. Incállah taralla dua. Assalamu alaikum warahmatullah. Beci afsosor hotá. Yar age yó háliye de ekzon video tuilla de social media modde. Endilla Hindu ekzon dase guli mari mari dase musolmanore kún gorí, musolmanore mari felaiyum. Ei dase bout dikka dase endilla hotá ókkol hoó de niki dase duniyai noforot gorí, duniyai nofosón gorí endilla hotá. Toi beci afsos perecani.